The Irish Gaelic language. Gaeilge. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Hello. Dírit. Mór the Termadden. Lo Magat. Tranona Magat. Slán. Sha. Niha. Leather Hull. Gurv Magat. Gurv Mila Magat. Govmalashgale. Clay. Desh. Vocabulary. Darag. Gloss. Bui. Orashta. Dúharm. Bóngurm. Down. Kirkra. Bón. Bóndarag. Dove. Lia. Telephone. Ochracha. Laba. Tjak. Shomra Folka. Ki Olka. Coel na Moli Tashtel. Pass. Korta Kredvassa. Galunach. Rosur. Theas Fekla. Scoob Fekla. Kier. Scoob Gruya. Tuola. Skien. Furk. Spoonog. Plota. Kipini Ihikon. Saucepan. Cola. Tay. Ishka. Bior. Fien. Banya. Cafe. Ivacha. Tosta. Shukra. Im. Kosh. Aron. Rish. Isk. Garlog. Skaloga. Pizza. Burgera. Mango. Banana. Ula. Puree. Suha Taloon. Shadog. Liamod. Arashta. Suha Crave. Quera Finuna. Plumma. Troti. Arur Milish. Carade. Onion. Cucumber. Proti. Musharoon. Kiaun. Lecken. Winall. Gruig. Cluas. Soul. Shrone. Bale. Gluin. Illen. Murnon. Cuss. Ordog. Mare. Rusta. Love. Sample text. Kenjar gadagat an tauchi, on mayan sail marangena, nis massa, nis fair. Jeran Bibla, glana dia gach joir on sula, agus ni vein balsan fasta, na ni ve queen, na alagon, na piano na hille, or tan chansail hart. Apocalypses fikihin, verse 3 gus car, on Bibla nifa. On tarve atá an dutse. Aber a mei fiuntas agus hasala bainteste. Ni vei tinnis na fallintan nís mó. Sail sanna gan ein dere en janach le a heilach agus da harde. An féidir an Bibla a chredjunt. Is féidir, agus tá a laiad ráchús le seo. Tá sé chomas dé a jaltan sa choléna. Sa Bibla is Jehovah dí a bháin a hochtar an til a chochtach, mar níl teoran be le na chocht. Dar sin, níl ein stróir a jaltan sa choléna, maid le harwch an feus a chuir an dawn seo. Mar a dyr an Bibla, tá na ní sa yanta ag dia, maha 90 versa 6. Tá fón gia a jaltan sa choléna, mar hampla, tá Jehovah ag nó le dine hogalón a mairif. Inch na Bibla freisin gur leis mac dé, isa, dine tíine. Ke fáinjarna sé sin, mar vi fónir é dhéana. Núsa ahar, vi fónir isa chaurúlo siúd a vi a grochas. Mar sin, is féidirlinne bheith cíntiide gur bé mian Jehovah
agus Isa cawrwlein sail sonasach a waintamach. Avermachnaf, cechui a gwridia arwch yn fewsh yn dawn. Fragrin yn Biblo yn chesyn ag maha, she, bersonai agus de. Agus Daniel, do versa cerach